Nai to nai joto khapani ta hotai bok soma haino hai sini kok tibini kok tuma joto lamsugo kok tuma belakheno kaham kok tuma rok wngkha Tripura hastewo kok borok toke khlaiui tabuk sirmung manjak borom gnang Bimal Dev Burma berega bo bini mung tongo loba hingke bono joto borono sinebo tai bo sudu kok borok toke siming seiya tai kok borok toke siming bo tisaya tai bini boy pusto abo haibo bo sinani saitogo tai oboni yagulo tai bo sakbai thanu jagibo kok borok toke khlaio bini kok borok toke wngkha nokno kaini kaitham bumung sai khnarewano lama duari kok borok toke obobo bono tisao tai bono suyo tai oboni yagulo sairandani suwari obobo bono suyo tai bono tisao tai oboni yagulo tongo dongo raisoksa abobo bono suyo tai bono tisao oboni yagulo tongo tai ranggia janggia obobo bono suyo tai bono tisao oboni yagulo tongo tai tabungni jora kok borok toke obo bono suyo bono tisao tai Hamari kok borok toke obo bono suyo tai bono tisao tai Samri ompa kok borok toke bo bono suyo tai bono tisao oboni yagulo tai botongo gumutini tu khasuk patu orbo bono suyo tai bono tisao tabo tisao tongo gumutin tu patu obo tabo khlain tongo o toke sudu borong gonang Bimal Dev Burma eba loba bo sudu kok borok toke siming bo siya kok borok toke siming bo film tisaya tai bo singer bo ongo tai bo boi pusto rok bo suyo tai oboni yagulo bo pelai kino sinimung manmani wngkha Kolkata hai jaga eba Guwahati hai jaga rok thangui bo natok drama rok bo khlai phaijak oboni tuino tebo bono sinimung manui bo tabo award mano kok borok tokine tiyui khapangni taho tai buhuk song norok khnaino mankhana director borong gunang Bimal Dev Burma eba lobani khorang ktibai rsabjak lama duarini kok borok song oro lama duarini je song tongmani obo bono rsabo dukhok sanjita bai khe borong gonang director Bimal Dev Burma eba lobani khorang ktibai rsabjak o khorang norok chini kok tibini o kok tumani background norok khlaino mankhana o gan Takalaino puila Dev Burma bosong malaima panda songsalayo tai o Dev Burma bosong malaima panda ono takalai puila sokat dia farjago eba award dia farjago borong gonang director Bimal Dev Burma eba loba director borong gonang Bimal Dev Burma ni eba lobani kami wngkha khwai ampra kami tai khanani di borong gonang Bimal Dev Burma eba loba tamo sai khnarikha o koktuma kok borok toke ni kok borok toke culture ni khlaimani tei agini chini je kmajak kuchu khachi kam butua rangya jangya heno apno maing kufurni chamri ompa tei ang khlaika dungurai choksa angkai doyano mosasamani kubangma culture ni khlaika film ani jotoi film tabuk running mai ako bai 16 ta angkha ga ang tebo khlaina bagai chaitoknai ang kok borok bijab bo suyo abo ang tebo chaitoknai tabuk suinan bagai angkai jotonono khaka humya phare ang belai tini khatung khaja ni bisingtui ang jotonon taisa chini Tripura hastini lukurokno khaka humya pharo Sarap sa nukhung khung chili sising sak tuino abar kormono nugui khable au sanai jotono khulumung ya pharai tini 26 tarik Januari ingkha tini 19 ya 20 tarik Januari ingkha miawo 19 tarik Januari kok borokte Agartala Robindra Bhavan 1 nong holo Tribal Research tei Cultural Institute ni Lua Jima bai Tripura hapang ni bakhaktui ano bo kaisa sokat dikha kok borok audio video media abo film khaima line ni no aboni kaisa sokat mangkha miawo ang belai khatung khajang jakha
त्रिपुरा स्टेट गभर्नमेंट नब आं बेलायखेन खाकाहाम याफारका आं आजागानि सकात मामान बागै ओंखाय तै ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टार बरं गोनां विकास देब्रमान आं बेलायखेन मलुआ जिमान बागै खाकाहाम याफारो तै जत ट्राइबल रिचार्ज नि जे तांफां अक्रा रग्न बरग्न जतन आं खाकाहाम याफारो ओंखाय म एवार्ड मा माने आं बेलाय खाथुम खाजानांखा गोबां मा न रिजाखा एवार्ड मियाव जे साइना तामना गोरों रोजामुं गोरों सुइ गोरों बरग्न ब मियाव सकात दिखा ओंखाय तैताम कक सानाय असतैनो आनि एवार्ड मामानि फुनगाना बेको म